Extended pute ro thom lo. Ladak youth wing pen ta dolo, women wing pen ta dolo, lapen dak CC committee chot. Nelitum aphan abangke alohi aman ason si dak nangphaponlo. Lasi ladak nelitum non strategy mate jasemet kachingvai pon ke lahenlo, nelitum a PS tin keseng tang an adim abangke non prapjin pen nelitum visit dampo. Inglong arlok pen chenglok, konat ma keseng tang adim an abangke PS committee keseng tang an adim abangke dampo, lapen keseng selang adim anta petang dampo. Lahenlo pini jasemet nelitum a theme mate ajai me ke-en pon ke lahenlo. Tangte sir, non malom penang an social media kelang atum la AGP pen combine aputhak penang an negative kamatha do labangso alam aputhak nangli pen pilo. Laso alam penang an arjulo he, achi athema penang an atum confuse do ahok alam lo. Sitame nelitum press meet ingni ni aphrang ta laso alam abangke clear pen nelitum chethanlo arlo ta. Laso aphi si nelitum press meet dolo. Lasi nelitum AJP pen kachingrum nangkok ba alliance pu hisap do nangkok abangke lahenlo. Regional ajakong an ang dak Karbi Anglong chot kali, All India lo ahormu abangke. Sitame dak a context abang langdam nangkok punon ke Assam lapen Karbi Anglong a context. Lasi latum abang kamatha abangke lahenlo, ladak ta regional hai nangpo lapen regional ajakong non mat ketheklong rat athengno pulo tangte ilitum Karbi Anglong along ke APHLC henlo pusi alangtum ta itum aphan recognize lo tangdinglo. Lasi ladak abangke lason henlo, penang an atum abangke Facebook along neli ta theklong de, keche amen kangthanji le kopisi latum pen pajirporong pu alam ta nangklanglo. Lasi ladak abangke voter list kangthan along abangke totally 100% si nangchijokdunde pu latum pu-etlo. Ilitum akemang abangke lalo mati. Council election kepado aphan hala kebe keche atum amen jitu High Court pen PIL nelitum judgment kelongtang, verdict kelongtang apot abangke dak ke nangchiphudundelo, nangpasiksakdundelo, labangke Sixth Schedule atengsi nanglitum cheklem ta melo pusi alanglitum nelitum aphan assurance nangpilo. Lahenlo lasi kemanghu namne athai avelo. Council election kalidet lang non ke, MP election lang apotsi labangke MP ahut an abangke, tribes atum an abangke dak itum chingrum nangpo pusi alangtum ta nelitum aphan nangka-appeal tekanglo. Ako nelitum ta lalo, lasi hala electoral roll kangthanji ahut abangke ari ingchiphudun un-elo latum ta. Lahenlo yo, kemanghu nai alam abangke thangta avelo. Lanchot. Constitution ateng pen itum dak abangke cheharjak longpo. Lasi Karbi Anglong arat atum ba APHLC aphan kekroi atum anta ning bi nangnelo, nelitum ahin pen tame klardak pen nanglitum pherangke athengno lapen Karbi Anglong arat athengno kadokave alam ladaksi nelitum pachinilo.